Tei bo phai sokphaijak chini MDC Umashankar Debbarma, chini Ganesh Debbarma MDC, tei bo chini block president, TWF ni block president, YTF ni block president, joto phai sokphaijak chini YTF warriors, TWF warriors rok. Chini naharmung kaisa no je illegal immigrant no chwng Government of India je direction rwmani, je instruction rwmani, daiti daiti khe borokno siniwi detect, deport, delete ma khainai, omono chini dabi. Tei bo chini dui number dabi tongo, Tiprasa Accord ek bosor lai thang pai ha, kintu tabok bo implement khaijaya wngwi tongo. Bono bo chwng jekphano daiti daiti implement khainani wngthung hwnwi chini tini o memorandum no chwng submit khainai. Chwng jotono sai mano chini Tripura o illegal immigrant tabokni simi ya o somoi sa kwbangma chwng kwdwkma bosorwi no bono twi illegal immigrant ma rwkhlainai, bidesi bitarok ma khainai hwnwi andolon khaimani bo tabokni simi ya hai se 1967 ni simi suru khaiwi tabok swk jora continue choliwi tongkho, chwng omo cholirwi ma thanai. Tani khe chwng chini ha o thangmani bagwi kaham khe chini economically develop wngnani hinkhe chwng borokno ma rwkhlainai. Jehetu tabok Government of India Home Ministry ni hoite declare khaikha je borokno ma rwkhlainai hinwi. Kintu chini Tripura o tabok phano bono initiative nawi je bad baki Maharashtra hai, Rajasthan hai, Gujarat hai, nini onyanyo jaga o, onyanyo state o jebabe rwkhlainani bagwi armed forces rokno use khaiwi je borok samung khai tongo, action nawi tongo, kintu chini Tripura o tabok bo najaya wngwi tongmani bagwi no chwng chini Tripura ha o Tipra Motha chini Bubagrani netrite chwng omorokno daiti daiti identify khaidi tei borokno deport khaidi hwnwi no chwng jaga jaga o rally khaiwi tongo. Omo hai khe chwng chini Tipra Mothani bisingtwi, Maharajani bisingtwi chwng joto jaga o no chwng program schedule khaijaknai, joto chini MLA, joto chini MDC, joto chini leaders rok thanglaiwi chwng thung jaga o no chwng omo hai khe rally khailainai. Ang koinani muchungo amchaini lukurokno bo haino chwng omono buchilaini nangnai, silainani nangnai, chwng twmani bagwi phatar hasteni phainai illegal babe, kuno document kwrwi, kuno kagoj kwrwi borok phaiwi chini ha o tong phaikha mane chini chajaknai, nungjaknai, chini joto sujug subida borokni mangno mai thang painai. Tabuk chwng nugwi tongo borok chini Tripura haste o phaikha hinkhe ration card facility mano, Aadhaar card facility mano, nini kwbangma document borok Bangladesh o tongtwtwi no arrange wngwi oro phaio. Wngkha hinkhe sasok dolo borok gwdal kha hinkhe borokni PMAY nok swkang manai, borok rega swkang ma tangnai, omo hai khe government ni kwbangma scheme tongmani rok borok mangno book khainai tei. Hinkhe chini Tiprasa hinkhe mungsa omo hai o sujug maya wngwi tongo. Hani bagwino chwng chini Bubagrani netrite Tipra Motha chwng omono je Government of India instruction rwmani, Ministry of Home Affairs jebabe direction tei instruction rwmani no daiti daiti khe borokno detect ma khainai, deport ma khainai hwnwi no chwng tini o rally khailio. Hambai jotono. Kaisa swngmung sir ni thani o. Haste gwnang. Jesphano oro jaga je post position tongthwng, omono deport detect khainani daityo hwnkhe Home Ministry, Government of India. Bono dagi khai state government no. State government initiative nathwng, chwng oroni o particular kuno borokno chwng omo hai khe ma khainai hwnwi saya. Je phatar hani phainai bono detect deport ma khainai omo chini demand. Hambai. Illegal immigrant, go back! I want justice! I want justice! Justice, justice! Justice, justice! Justice, justice! I want justice! I want justice! আমার রাজ্য ফিরিয়ে করো! আমার রাজ্য ফিরিয়ে করো! khe ma hornai. Basari. Yang nahade. Yang nahade, yang nahade. Yang sana. Chwng jotono kha loklaiwi chini leaders rokni kokrok khwnalaiyani phaidi. Tabuk ang jora rwnai chini bisini o jorano nanani bagwi, bini monnoban kok narwknani bagwi ang bono jora rwjago. Hambai.